shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni na htunghking lamang hta gaw, Jinghpaw mungdaw a labau kadun ngu ai hpe tsun dan mayu nngai. Ndai ginlam gaw, anhte shiga madat ni yawng a matu akyu pru, manu dan ai rai u ga mung, yaw shada nngai. Nu wa ni, 1948 ning, January shata 10 ya shani gaw, Jinghpaw mungdaw byin pru hpang ai nhtoi rai nga ai re. 1948 ning, January shata 14 ya shani, British asuya lata na, Myen mungdan shang rawt lu sai hte shadai daw la sai re. Jinghpaw mungdaw lu ai nhtoi hte Myen mungdaw a shawng nnan gumsan magam U Saw Shwe Tai wa nan Myitkyina de lung sa nhtawm e, January shata 10 ya jahpawt hkying 8 aten e, shata pru Manau Wang mandat nhku kata kaw shawng nnan Jinghpaw mungdaw rapdaw hpe hpaw hpang dat sai rai nga ai. Dai rapdaw hpawng hta Jinghpaw Wunpawng myu sha sama du wa Sinwa Nawng hpe shawng nnan na, Jinghpaw mungdaw a ningbaw lata san htawm e, gumsan magam a man e nan ga shaka hkam la sai. Gumsan magam wa mung, munghpawm Myen mungdan a gaw da ai npawt nhpang, Constitution ngu ai upadi laika buk hpe Jinghpaw mungdaw ningbaw nnan sama du wa Sinwa Nawng a lata de ap ya sai rai nga ai. Sama du wa Sinwa Nawng gaw, Jinghpaw Wunpawng myu sha ni a matu, kanu kawa, kahpu ba hku nna, shawng lam hta tsap ya let, mungdaw mungdan a matu shakut hpang wa sai rai nga ai. Shing rai, shawng nnan lang na, Jinghpaw mungdaw asuya hpe mung, dai shani jang hpaw ninghtan dat sai. Dai shani hpe, Jinghpaw mungdaw nhtoi ngu nna masat shagrin da sai rai nga ai. Munghpawm Myanmar mungdan a npawt nhpang tara upadi, Constitution hte maren, Jinghpaw mungdaw ngu ai n nga jang, munghpawm mungdan ngu ai nga sana n rai nga ai. Dai lam gaw, Jinghpaw mungdaw hpe lu la tawn ai akri madung hte akyu ara rai mali ai. Ndai zawn, Jinghpaw mungdaw nhtoi shani byin tai pru wa hkra, moi na anhte a ji woi ji wa ni gaw, myu tsaw myit kaba hte htawm hpang prat ban a matu, ya na zawn shakut shaja lai wa sai lam ni gaw, ahpa atang sha n rai nga ai nu wa ni, hpa hte mung galai n lu ai, manu mana manu dan ai hte salu salat hpaw let, du daw asak law law, ap nawng nna shaning law law, aten ahkying law law, ru yak jam jau hkam ai hte shakut shaja nna lu tawn da sai rai nga ai. Shing rai, anhte a manu dan la ai Jinghpaw mungdaw gaw, mungkan ting chyam bra nga ai Chyu rum Jinghpaw Wunpawng sha ni yawng a matu arawng lu ai, hkring dat lu ai, laksan madu da lu ai buga ginra mungdaw nan rai nga mali ai. Dai hte maren, ndai Jinghpaw mungdaw shingnyip kata e rau shanu nga pra ai hpunau kaga amyu sha ni nlang mung, rau dung rau nga, shada tsawra makawp maga hkat let, pyaw ai ten, yak ai ten, lam shagu, karum shingtau hkat na hpunau ni rai nga saga ai re. Anhte a hpu reng ai Jinghpaw mungdaw prat dingsa grin nga na matu gaw, nang ngai anhte yawng a lit nan rai nga ai. Dai ram, hpu reng ai anhte a Jinghpaw mungdaw buga ginra ni hpe anhte nan makawp maga la ra saga ai re. Moi na anhte a kaji kawoi ni a salu salat hpe hka yawng ai zawn sha shayawng kau na kun? Myit yu ra nga saga ai. Nu wa ni, lai wa sai shaning law law hta anhte a kanu kawa, hpaji du, myit su ni asak jaw ap nawng shakut lai wa sai hpe n mai malap nga ai. Ya dai ni, nang ngai anhte yawng, anhte a buga, Jinghpaw mungdaw re ngu gwi gwi lu tsun nga sai rai nga ai. Ji woi ji wa ni a salu salat, n-gun atsam hpe matut nna, makawp maga ra nga saga ai. Hpu reng ai anhte myu sha ni a sari hpe makawp maga nga ga ngu mung n-gun jaw mayu nngai re. Bai, dai ni anhte Wunpawng myu sha ni, gara mungdan de mi du hkawm ai rai tim, hkring dat lu ai myu sha ni re majaw, arawng lu nga ga ai re. Dai gaw, moi anhte a kaji kawa ni hkum nan shakut da ya sai salu salat ni a majaw nan rai nga ai. Rai yang, anhte a ban hta arawng nga ai zawn, htawm hpang na kashu kasha ni a matu, anhte, nang ngai, kanu kawa, myit su ni yawng, gara hku matut makawp maga na ngu ai hpe kalang mi bai, nhtang myit yu ra nga ga ai. Nambat langai, myit hkrum ai myu sha ni rai ra nga ai. Hpa majaw nga jang, myit hkrum let gaw gap da ai hpe kadai Satan wa mung jahten lu na n re. Nambat lahkawng, makam masham hta ru jung ai amyu sha ni rai ra ai. Makam masham hta ngang gring ai wa gaw, lam shagu hta hkam sharang let awng dang ai hpe hkam la lu nga ai re. Hpa majaw nga jang, lam shagu hta kaja ai ningmu, kaja ai myit masin hte shakut ai majaw, shaman chyeju hkam la lu ai lam rai nga ai. Nambat masum, Wunpawng myu tsaw salum rawng ra ai. Myu tsaw myit n rawng jang, htingbu htingbyen ni a hkalem ai de yawng mat na gaw teng sha rai na re. Nambat mali, tinang a buga ginra ni hpe makawp maga ra ai. Nambat manga, labau shang, shara ginra ni hpe makawp maga na, grai nan ahkyak nga saga ai re. Dai majaw, hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte a Jinghpaw mungdaw nhtoi du shagu, chyeju madu myit su du salang ni yawng hpe hkungga shakawn na n mai malap ai. Manu dan la ai anhte a Wunpawng buga hpe matut nna makawp maga nga ga, grau nna anhte a htunghking labau, laili laika, myu sha lam yan, nhprang sut rai ni yawng hpe manu shadan makawp maga let, Jinghpaw mungdaw masat nhtoi hpe galoi mung myit dum nga ga law.